Ставлы чолӧм! Ми водзынӧ тіянкӧд нуӧдам уджтас «Коми лов» проект, кодӧс ми босьтім Президентский фонд культурных инициатив отсӧгӧн. Миян «Сёркни» уджтас, и талун миян студияын Семён Горчаков. Семён. Чолӧм. Да. Семён режиссёр Национальнӧй театрлӧн. Кымын тэ пьеса нин пуктін? Ой, ме ог тӧд, спектакль нин, гашкӧ, 10 эм. Мойдъяс кӧ лыддьыны ставсӧ, ну да, там рытъя спектакльяс, а ещӧ кӧ лыддьыны кутшӧмкӧ концертъяс, кутшӧм вӧлісны, ог тӧд весиг. Ну, кор пыр уджалан, он нин ставсӧ, ну, позьӧ кӧ шуны, отслеживает, кымын нин, сё нин, ну, пыр вот уджалан, уджалан. Тіян ведь став семья, да? Сійӧ культурнӧй йӧз. Да, да, пӧшти став. Культураын, да, уджалӧны. Культураын уджалӧны, и менам бать композитор, тьӧт, Светлана, сійӧ режиссёр, художество веськӧдлысь театрын, вот. Ну, вообще, уна и менам, получается, дядя Вася сьыланкывъяс гижӧ. Ну, уна йӧз, уна рӧдвуж кутшӧмкӧ, мый культураын уджалӧны, да. А вот висьтал, кодыр тэ быдмин, то ичӧт дырйи тэнад кыдзи вӧлі, ті вот котырад асланыд керкаад, ті вӧлі гажӧдчанныд, йӧктанныд, сьыланныд, но тэнад тайӧ атмосфераыс быттьӧ ичӧт дырсяньыд ведь вӧлі. Ну да, пыр кор чукӧртчим родственникъяс, ну, рӧдвужкӧд ставӧн, пыр батя босьтіс баян, сё ми сьылім кутшӧмкӧ. Менам мама пыр висьталіс, мый кор ме ичӧт вӧлі, ми автобусын ветлім, ну, кытчӧкӧ магазин или мый ли, кытчӧкӧ. И ме пыр сьылі кутшӧмкӧ сьыланкывъяс став автобус вылӧ. Ме пыр сьылі, и вот казьтыліс, мый «Ах, Самара, городок, беспокой», ставыс йӧзыс весиг этӧ кыкнансьӧны. Кор ме сьыла. Ичӧтиксӧ, гашкӧ, 5, да, 5 арӧс менам вӧлі. Вот сідзи. И пыр и гортын кутшӧмкӧ вӧлі, пыр шылад ворсӧ, ну, и батя менӧ пыр велӧдіс и фортепианоын, и сьывны, челядьдырйи вообще, и виолончель меным коркӧ ньӧбліс, кутшӧмкӧ мыйкӧ ещӧ вӧлі, синтезаторъяс, гармошкаяс, пыр кутшӧмкӧ вӧлі татшӧм. И гашкӧ сійӧ чайтіс, мый ме кута, ну, ме лоа, ну, шылад тэчысьӧн, кутшӧмкӧ композиторӧн, музыкантӧн. А вот муні театрӧ. А мыйла? Ну, кутшӧмкӧ вӧлі менам, ну, позьӧ кӧ шуны, протест ли мый ли, сы вӧсна мый пыр вӧлі кутшӧмкӧ, ме гимназияын велӧдчи, и меным кор кажитчис, менам вӧлі зэв бур педагог, скрипка вылын ме ворси, коркӧ ещӧ, кор детсадӧ ветлі на, музыкальнӧй школаӧ ветлі, домраын ворси ӧти во. Сэсся скрипка вӧлі гимназияын. Вот, а сэсся кутшӧмкӧ, ну, ог тӧд, позьӧ кӧ шуны, протест, да, там, переходный возраст, кыдзи шуӧны рочӧн, да. И менам кутшӧмкӧ лои татшӧм, ме ог кӧсйы нин ставӧн тайӧ занимайтчыны, ме всё шыбита, всё. Но ме муні гимназияысь, поступиті лицей при СГУ, сэні ӧти во велӧдчи, и сэсся, ну, ме муні театральнӧй студияӧ, сы вӧсна мый гортын пукавны ме ог вермы. Пыр кор гимназияын тэ мыйкӧ вӧчан, мыйкӧ ворсан, мыйкӧ ставыс кутшӧмкӧ, ну, движуха, позьӧ кӧ шуны. Вот, а лицейын тэ велӧдчан асывнас, а рытнас нинӧм вӧчны, луннас сідз жӧ нинӧм вӧчны, гортӧ мун да гортса уджсӧ вӧч. Ну, мый тайӧ, кутшӧм тайӧ олӧм меным. Вот, но ме пыр благодарен, позьӧ шуны, зэв ыджыд аттьӧ гимназиялы, зэв ыджыд аттьӧ лицейлы, но сы вӧсна мый как бы велӧдчи сэні, всё, кӧні ме вӧлі бы, ме ог тӧд. Ну и бать-мамлы, конечно. Вот. Сэсся мый, сэсся бур ставыс, медводдзаысь эг вермы поступитны театральнӧйӧ. Муні велӧдчыны Петербургӧ историческӧй факультет вылӧ. Ме зэв радейта история. Кутшӧмкӧ пыр документальнӧй фильмъяс, кутшӧмкӧ там небӧгъяс историческӧй, пыр радейта. Ну вот кажитчӧ меным, ме эськӧ кӧсъя археологӧн лоны. Но сэсся шуисны пӧ, позьӧ мунны Москваӧ, Щукаӧ велӧдчыны артист вылӧ. Ну, конечно, шуи да. Кыдзи нӧ, ме вот нин кыкысь нин помалі Щукасӧ медводдзаысь. Очнӧй актёрскӧй нёль во и квайт во режиссура заочнӧй. Кык. Выпендривайтча, тані пукала. Кык гӧрд диплом. Гӧрд? Да. Вау. Вот. Ну вот, и уджсӧ ачыс очень радейта, пыр театрӧ кор муна, ме рад, зэв кажитчӧ, кӧсъя нин. Менам отпускын гажтӧм вообще. Ну, ме ог вермы, ну, ме ог тӧд, мый вӧчны. Менам, гашкӧ, сӧмын ӧти вежон тырмас медым шойччыны, сэсся пыр колӧ водзӧ мыйкӧ вӧчны. Вот. Пыр кӧсъя кытчӧкӧ ветлыны, там мыйкӧ пуктыны. Ну, позьӧ кӧ шуны, ме татшӧм морт. Пыр меным колӧ кутшӧмкӧ выль ощущение. Мыйкӧ колӧ вӧчны, мыйкӧ, ну, татшӧм торсӧ. Вот, и кор отпускын пукалан, творческӧй удж, позьӧ кӧ шуны, абу. Ну, мыйкӧ гижыштан, мыйкӧ лыддьыштан. А йӧзыскӧд он уджав, сы вӧсна мый, ну, ставыс шойччӧны, артистъяс шойччӧны, йӧзыс шойччӧны. И вӧчны тай нинӧм, ещё гажтӧм лоӧ. Вот. А тэ ведь коми кывтӧ велӧдін, да? Тэныд ведь мам-батьыд эз комиӧн сёрнитны? Мекӧд сёрнитісны комиӧн, медводдза кывсӧ ме велӧді коми кыв, роч кывсӧ ме велӧді сӧмын, ну, детсадйын, кор менӧ сэтчӧ сдайтісны. Вот. Сэсся, конечно, эм татшӧм тор, мый кор гимназияын, сэні велӧдісны коми кыв, но кор муні лицейӧ, сэні коми кыв эз вӧв вообще. И позьӧ кӧ шуны, тусовка вӧлі менам татшӧм, ну, роч, позьӧ кӧ шуны. Сы вӧсна мый абу, ну, татшӧм творческӧй тусовкаын ме эг на вӧв, ме ичӧт на вӧлі. Вот. А сэсся кор муні Щукаӧ, кор заводиті уджавны театрын, ворсны коми кыв вылын, коми кыв вылын колӧ уна лыддьысьны, медым мыйкӧ, ну, весиг аддзыны материалсӧ, гӧгӧрвоны, мый колӧ пуктыны, мый ворсны. Ставсӧ гижӧма коми кывйӧн. Вот, и бӧр кытыськӧ коми кыв ме дорӧ воис бара. Вот, и, ну, тадзи. Вот, но зэв ыджыд аттьӧ бать-мамлы сы вӧсна, мый велӧдісны менӧ коми кывйӧн. Мамӧ Кулӧмдін районысь, батьӧ Абъячойса. Вот. Вот тадзи. А верман висьтавны, кутшӧм тіян вообще обстановка театрад? Кутшӧм тіян команда и интрижкаяс эм абу? Ну, команда вывті бур, сы вӧсна мый коллективыс, ну, позьӧ кӧ шуны, как же, миян эм верстьӧяс, артистъяс, да, кодъяс заслуженнӧйяс, народнӧйяс. Менам поколение, оз позь нин шуны, гашкӧ, мый ми томӧсь. Сы вӧсна мый ещё ӧні локтасны вит морт, сӧмын институтсӧ помалісны, локтасны вообще том йӧз. Вот. Но миянӧс пыр, ну, бура принимайтісны, миян абу сэтшӧм кутшӧмкӧ татшӧм, ну, кыдзи шуӧны, мый театрын эм кутшӧмкӧ конкуренция, подсиживание, кутшӧмкӧ там подлянки, ставыс, тайӧ миянын абу. Вот. Ме ӧні дасьта, ну, ассьыс том командасӧ, постановочнӧй команда. Сы вӧсна мый ме пыр корся там композиторӧс, ме пыр корся художникӧс театральнӧй, ме пыр корся кутшӧмкӧ режиссёрӧс по пластике, ну, ставсӧ. И унджык ме, конечно, уджавлі том артист, ну, менам, позьӧ кӧ шуны, однокурсникъясӧн, унджык спектакльсӧ пукті на вылӧ. Ӧні пукта спектакль, конечно, и верстьӧ йӧз, народнӧй артистъяс эмӧсь. И накӧд вывті интереснӧ сідзжӧ. Но мый найӧ татшӧм, налы сідзжӧ, чайта, интереснӧ, сы вӧсна мый ме кутшӧмкӧ вӧча, ну, выльтор накӧд. Вот. И ставыс татшӧм видзӧдӧны, ну, как бы ставсӧ кылӧны, и всё. Ме прям нимкодь таысь. Вот. А Семён Горчаков сійӧ кутшӧм режиссёр? Скӧр? Вот позьӧ кӧ шуны, коркӧ ме вӧлі вывті скӧр. Да? Да, ну, татшӧм, ог тӧд, но кор пуктан, уджалан, тэ, ну, кутшӧмкӧ понимание, ну, локтӧ, мый оз позь. Быд артистлы, ну, быд мортлы колӧ ас кутшӧмкӧ подход корсьны. И да, коркӧ и, ну, позьӧ кӧ горзан, да, а коркӧ и шуан: ну, пожалуйста, тэ талантливӧй, ну, мый тэ тані пукалан, мый тэ нинӧм он вӧч. Ну, пожалуйста. Тайӧ жӧ бур лоас, кывзышт. Ну и тадзи коркӧ, ну, сэні уна, позьӧ кӧ шуны, эм татшӧм хитростьяс. А вот представит, но тӧдан жӧ, да, ӧні эм сэтшӧм профессии будущего, и мый миян лоас кутшӧмкӧ пӧканд, кодыр вот вообще миян унджык профессия, кодыр талунъя лун кежлӧ эм, просто оз ло. А вот если представить, мый театр тупйысяс, ме ог тӧд, кутасны кутшӧмкӧ роботъяс, например, ворсны. И типа, ну, вот, давай представим, ме гӧгӧрвоа, мый тайӧ сьӧкыд, да, но вот оз ло театр, и оз ло режиссёрлӧн удж. Мыйӧн кутас Семён Горчаков занимайтчыны? Мый кутас вӧчны? Археологӧн лоа. Муна кутшӧмкӧ вӧрӧ, босьта инструментъяс да кута муын мыйкӧ корсьны. Всё. Ну, гашкӧ, сідз. Вот. Но ме чайта и тӧда, мый театр некор оз тупкысь, сы вӧсна мый кор локтіс кино, шуисны, театр пӧ кулас. Кор мыйкӧ ещӧ лоас, да, кутшӧмкӧ нейросетьяс ли мый ли, театр кутас уджавны. Сы вӧсна мый театр тайӧ, ну, здесь и сейчас, ӧні. А тайӧ вот тэ пукалан, ме пукала. Ми тэкӧд сёрнитам. Тайӧ пӧшти театр. Сы вӧсна мый, гашкӧ, ӧні тэ режиссёр, сы вӧсна мый тэ интервьюер, а ме зритель либӧ актёр. Вот зрительяс ӧні, он пукалӧны, видзӧдӧны миян вылӧ. Вот. А ме зрительяс. Ну да. Вот, но чолӧм, да. Вот. А тадзи кӧ шуны, ну да, меным кажитчӧ история, меным кажитчӧ татшӧм вот удж. Гашкӧ. Ну, сы вӧсна мый колӧ тӧдны ассьыс историясӧ. А тэ чувствуйтан, мый тэ популярнӧй? Ну, ог тӧд. Тэкӧд фоткайтчылісны, матыстчылісны, тэкӧд фоткайтчылісны или автографъяс босьталісны? Автографъяс коркӧ босьтісны ӧтчыдысь. Ӧтчыдысь. А фоткайтчыны, ну, позьӧ кӧ шуны, кор театрын квартирниксӧ вӧчлім, кор ещӧ мый кутшӧмкӧ тані, ну, кӧні эм просто общение йӧзыскӧд, ну, зрительяскӧд. Сэні йӧзыс, да, матыстчисны, позьӧ сфотографируйтчыны ли мый ли, позьӧ, да, ме некор откажит. Но кор ворсам кутшӧмкӧ спектакль, ну, татшӧм пьеса драматическая, там, сэні ставыс. Ну, сэні абу весиг даже возможность медым фоткайтчыны спектакль бӧрын. Ну, татшӧм устройство, позьӧ кӧ шуны. А кор режиссёралан, ну, мыйкӧ вӧчан кыдз режиссёр, некод режиссёръяс оз тӧд. Тӧдӧны пыр артистъясӧс. И тайӧ бур. Позьӧ кӧ шуны, бур спектакль, артистъяс молодечьяс. Лёк спектакль, виноват режиссёр. Ну, тадзи пыр вӧлі, и мед, ну, как бы, ме соглас та вылӧ. Сы вӧсна мый режиссура — тайӧ ответственность зэв ыджыд. А театрӧ локтӧны став йӧзыс, кодъяс кӧсйӧны лоны популярнӧйӧн, и медым на вылӧ видзӧдісны, и, ну, мыйла? Но менам коркӧ мастер шуис, ну вот, царство небесное, куліс ковид дырйи, Михаил Борисович Борисов, режиссура вылын мастер. Сійӧ пыр шуис, мый театрӧ мунӧны висьӧм йӧз сӧмын уджавны. Сы вӧсна мый тайӧ, ну, зэв сьӧкыд профессия, особенно актёрскӧй. Сы вӧсна мый тэ пыр кутшӧмкӧ, ну, тэ зависимӧй морт. Тэ кыдзи, позьӧ кӧ шуны, тэ кыдзи марионетка. Тэнӧ, гашкӧ, и чегъявны вермӧ режиссёр кыдзкӧ. И ставсӧ, и сэні уджалӧны сӧмын вот висьӧм йӧз кутшӧмкӧ. Ненормальнӧй ещӧ. Сійӧ шуис, коді мунӧ добровольнӧ театрӧ, ну, сійӧ, ну, кутшӧмкӧ, да, висьӧм, кутшӧмкӧ висьӧм. Либӧ тэ уджалан театрын, ну, и сэсся он вермы уджавны вообще некыті. Вот. Либӧ он мун вообще театрӧ. Ну, тайӧ профессия. Вот тадз. Ну, вот сійӧ так шуис, ме ог тӧд, ме, ну, позьӧ кӧ шуны, ме том на, видзӧдлам. Мый, да мый, но ме театрсӧ зэв радейта и, позьӧ кӧ шуны, вися театрын. Вот. Тэ кӧсъян, ну, Сыктывкарын, да, вӧлі, Комиын и национальнӧй театрын. Да, да, ме кӧсъя кыпӧдны, позьӧ кӧ шуны, коми театр, мед коми кыв пыр юргӧ. Да, ми вӧчам и абу сӧмын коми спектакльяс сы вӧсна мый, ну, пьесаяс, коми пьесаяс серти. Да, ми вӧчам и роч пьесаяс серти, но коми кыв вылын. Да, но сідзжӧ менам ӧти мастер шуис, мый колӧ ворсны сідзи, медым гӧгӧрвоана вӧлі без слов. Медым кутшӧм кӧсъян кывйӧн, сійӧн и ворс, но ставыс мед вӧлі гӧгӧрвоана. А вот если кӧ тэныд шуасны: Семён, а ми тэнӧ корам Москваӧ, медым тэ миян театрын пукталін спектакльяс. Кутам мынтыны тэныд 3 миллион тӧлысьнас. Тэ мунан? Постановка вылӧ, ӧти постановка вылӧ ме муна. Но медым овны Москваын, меным, ну, позьӧ кӧ шуны, меным оз кажитчы, вывті ыджыд кар, сэні, ну, ме ог кӧсйы сэні овны Москваын. Сы вӧсна мый ме сэні велӧдчи, кыдзи велӧдчыны меным зэв кажитчис, ме зэв радейта ассьыс институтсӧ, ставсӧ, но карыс меным оз кажитчы. Вот. Меным тані бур, бур вообще. Тані кутшӧмкӧ мӧд йӧз, накӧд позьӧ ывлавылын сёрнитыштны. А Москваын пыр ставыс йӧз кутшӧмкӧ котӧртӧны мыйкӧ вӧчны, ну, меным татшӧмыс вот оз кажитчы. А верман висьтавны, кутшӧм актёръяс, рочӧн шуышта, становятся популярными? Вот кутшӧм актёръясӧс йӧзыс радейтӧны? И гӧгӧрвоин ли тэ, скажем, формулу вот этой популярности и любви? Ну, позьӧ кӧ шуны, вообще актёрская профессия вывті, ну, позьӧ, зависит от удачи. Сы вӧсна мый талун ӧти актёр лоас вывті популярнӧй, кыдзи коркӧ вӧлі Козловский, да, а ӧні кӧні сійӧ? Ну да, кстати. Абу. Кӧні Петров вӧлі коркӧ? Ну, Петров, мен кажется, ворсалӧ. Ну, коркӧ быд фильмын сійӧ вӧлі. Ну да. А ӧні нин абу. И сэні уна фактор, там, кад, кутшӧм тэнад фактура, кутшӧм позьӧ, ну, понятно, режиссёр. Сэні колӧ, медым ставыс, вот, позьӧ кыдзи конструкторын. Став детальяс медым йитны, и сідзи артмӧ популярность. Ну, как бы, вот тадз. А мен кажитчӧ, мый медся бур артистъяс, кодъяс вермӧны, кужӧны вӧчны ставсӧ. Сьывны, йӧктыны, ворсны, ну, вообще ставсӧ, тайӧ, позьӧ кӧ шуны, мечта режиссёра. Быд режиссёрлӧн татшӧм мечта, медым став сылӧн труппа вӧлі татшӧм. Ставсӧ кужис. И кутшӧмкӧ ещӧ весиг и музыкальнӧй инструментӧн ворсны. И ставсӧ, ну, вот тадз. Эм татшӧм артистъяс, но абу уна. А кутшӧм тэнад ещӧ мечтаяс эм кыдзи режиссёрлӧн? Кыдзи режиссёрлӧн? Ну, ме ог кӧсйы шуны та йылысь. Сы вӧсна мый эм, да, и эм татшӧм ыджыд мечта, но и ме так муна, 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 медым сійӧ сӧвмис. Позьӧ кӧ шуны, мед ставыс бур лоис. Но видзӧдлам, эм, быд режиссёрлӧн эм кутшӧмкӧ мечта. Ну, пыр и весиг Станиславскийлӧн вӧлі, и Мейерхольдлӧн вӧлі, и Эфрослӧн вӧлі. Ну, быд режиссёрлӧн, быд мортлӧн эм кутшӧмкӧ татшӧм тор. Вот и менам эм. А кытысь тэ босьтан вдохновениетӧ, медым гижавны сійӧ ставсӧ? Ну, олӧмысь. А кыдзи нӧ ещӧ? Мыйкӧ аддзан ывла вылын, мыйкӧ кутшӧмкӧ небӧгын художественнӧя лыддян. Кодлӧнкӧ кутшӧмкӧ спектакль видзӧдан, ну, весиг Москваын либӧ Питерын. Видзӧдан и аддзан, ну, тайӧ бур. Позьӧ, гашкӧ, неуна вежыштны, да, но тайӧ меным спектакль бур мунӧ. Вот прямо сідзи. И пыр вот это, колӧ пыр вывті бура видзӧдны. И олӧмын, и небӧгъясын, вот пыр. Весиг тэ, ми тэкӧд сёрнитам, да, ми тэ вылӧ видзӧдам. Да, гашкӧ, тоже, позьӧ кӧ шуны, кутшӧмкӧ персонаж кутшӧмкӧ пьесаысь. Ну, а кыдзи? О, ме мечтайті вообще лоны актрисаӧн. Ме даже коркӧ Семёнлы гижи: «Семён, босьт менӧ, пожалуйста, спектакльӧ. Ме верма ворсны пу». А менам эм спектакль, кӧні зэв уна пу. Вӧлі «Кывтыны кымӧръяс» Елена Габова серти. Да. И Инга, сэки режиссёр, сійӧ шуис: «Света, тэнад оз артмы». Сэні колӧ вывті дыр сулавны. Если пӧ кутшӧмкӧ, ну, типа, ветер, может быть, вот сэтшӧм тор или море, тэ пӧ вермин ворсны. А пу-то тэнад оз артмы, мися. Спасибо. Спасибо. Да, да. Ме ветлі тэнад спектакль вылӧ, вошис нимыс юрысь, кыдзи сійӧ шусьӧ, сэні вӧлі полиция. «Вем вежысьяс». «Вем вежысьяс», да. Збыльвылас кӧ, ме медводдза часӧ, кодыр пукалі спектакль вылын, ме вӧлі вообще ог ёна гӧгӧрво, если честно. Ме вообще думайта, мый ме вообще до конца эг даже гӧгӧрво. Ну, то есть сэні сымда быттьӧ кӧнӧсь смысл. И ме сэтшӧм думайта, вау, ну тайӧ прям, ну, ме сэтшӧм спектакльсӧ эг аддзыл некор национальнӧй театрын. Тайӧ прям вӧлі смело. И ме сэтшӧм, вау. Ну, тайӧ вообще мӧдтор петкӧдлӧны театрын. То есть мый вӧлі водзті, и «Вем вежысьяс», прям тайӧ быттьӧ кӧнӧсь мӧд миръясысь, тӧдан, вӧчӧма. Ну да, менам эм, позьӧ кӧ шуны, сэтшӧм, ну, задача, медым мыйкӧ выль, кутшӧмкӧ направление, выль мыйкӧ театрын вӧчны. Сы вӧсна мый театр, медым театрӧ ветлісны и том йӧз. Тайӧ вӧлі, ну, вывті сьӧкыд, позьӧ кӧ шуны, удж. Сы вӧсна мый пьеса, татшӧм пьеса корсьны, тайӧ пӧшти абсурдистскӧй пьеса, кӧні мыйкӧ вот этадзи ставыс. Вот и тайӧ, правда, кор пукалан, тэ он гӧгӧрво, мый вӧчӧ. А сэсся кор спектакль помасьӧ, тэ, а, всё, гӧгӧрвои. Ну, кыдзкӧ вот колӧ сідзи. Сы вӧсна мый театрлы колӧ абу сӧмын гажӧдны йӧзсӧ. Йӧзыскӧд колӧ сёрнитны, кутшӧмкӧ юалӧмъяс пуктыны. Ну, ме чайта. Гашкӧ, кутшӧмкӧ пуктыны, но оз ков на вылӧ вочавидзны. Гашкӧ, кодкӧ петас спектакльысь, мӧвпыштас, мый, а ме сідзи жӧ ола. Гашкӧ, мыйкӧ колӧ вежыштны. Али, а, тайӧ йылысь вӧлі. Всё, ме гӧгӧрвои, колӧ видзӧдны. Ас олӧм вылӧ. Ну, татшӧм вот торъяс. Ну, ме чайта, мый гажӧдны колӧ, да. Медым, но и мӧд спектакльяс сідзи жӧ колӧ. Вот, кӧні и позьӧ кӧ шуны, кутшӧмкӧ, кыдзи вӧлі Чеховлӧн, выль форма пыртны театрӧ. Ну, вот ӧні менам, ме дасьта спектакль «Валентин и Валентина» серти. Рощин. Вот сэні сэтшӧм жӧ кутшӧмкӧ интереснӧй лоас ход. Вот. Видзӧдлам, мый артмас. Ну, репетицияяс мунӧны нин, ну, как бы, уджалам. Лоас классно видзӧдны кутшӧмкӧ спектакль про современные отношения. Кыдзи вот ӧні вӧчӧ. Ну вот, ме просто, ме радейта, дерт, история, культура, но меным зэв ёна кажитчӧ видзӧдны и кодыр йӧзыс, ну вот, кутшӧмкӧ культураын вӧчӧны сэтшӧм проектъяс, современный проект. Типа вот мыйӧн ми олам. Тайӧ лоас современный проект. Да. Тайӧ про отношения, да? Ну, сэні, да. «Валентин и Валентина» Рощинлӧн пьеса советскӧй, но миянлы Анжелика Елфимова по мотивам гижис, ну, позьӧ кӧ шуны, почти современный вариант. Вот. Но сэні абу татшӧм торъяс, ну, кыдзи, ме уберита пьесаысь став кутшӧмкӧ политика татшӧм, коді кӧні вӧлі там социализм, та ли мый ли, да, татшӧм вот. Но пырта кутшӧмкӧ миян кадысь торъяс. Политика позьӧ ворсны театрын? Позьӧ. Театр оз вермы лоны аполитичнӧйӧн. Сы вӧсна мый ми олам сэтшӧм кадӧ, кор политика везде. Вот. Мӧдтор, кыдзи тэ петкӧдлан сійӧс, кутшӧм тэнад позиция ли мый ли. Но тайӧ мӧдтор. Но быд пьесаын эм кутшӧмкӧ социальнӧй подтекст. Весиг Шекспирын, там, Софоклын, быдлаын эм кутшӧмкӧ социальнӧй подтекст. И да, сэсся тэ мӧвпалан, ну, позьӧ кӧ шуны, сійӧс вӧчны акцент сы вылӧ али оз ков. Мый йылысь ті кӧсъян пуктыны. Вот менам ӧні «Валентин и Валентина» радейтӧ мый йылысь, почти. Отношенияяс йылысь. Кыдзи том йӧз весиг, ну, мам-батькӧд вензьӧны, да, там, мыйта. Ну, сэні тар конфликт отцов и детей эм про отношения, ставыс вот татшӧм торъяс. И сэні позьӧ кӧ шуны, менам татшӧм интереснӧй шылада оформление, сэні лоасны и кутшӧмкӧ ӧнія сьыланкывъяс, и лоасны там Pink Floyd лоас, и мыйта, ставсӧ, почти ставсӧ кутасны ворсны ансамбль, ну, сьывны кутасны артистъяс, тайӧ лоас татшӧм ыджыд концерт-спектакль. Вот, и сэні вывті татшӧм условнӧй форма, менам локтіс художник Москваысь, ми сыкӧд мӧвпыштім, вот, думыштім татшӧм проектсӧ. Вообще, ме думайта, ну, классно жӧ тайӧ ставсӧ, мый ті вӧчанныд, вӧчны таысь ещӧ и кыдз кино. Ну, то есть вӧчны сэтшӧм классный съёмкаыс, без зрителей, но вот куш кодыр театральнӧй сцена вылад ворсны, ну, мне кажется, тайӧ тоже важно. То, что ті ведь ворсанныд спектакльястӧ, и найӧ сэсся, ну, типа, вот только да. Всё, да. Типа, зрители, да? А вӧчны кӧ классную, качественную съёмку и кольны тайӧс наследие. Да, колӧ, но та вылӧ колӧ, конечно, босьтны кутшӧмкӧ, ну, грантъяс, да, проектъяс ли мый ли, сэні ещӧ мӧд торъяс эмӧсь, ну, сы вӧсна мый ми организация государственнӧй, миян ещӧ мӧд тор. Но колӧ, колӧ. Ми ӧні, миян видеограф, ну, дизайнер Евгения Муравьёва, ачыс вӧчӧ кутшӧмкӧ тизеръяс да ставсӧ зэв бура снимайтӧ, ӧні июньын, да, вӧчис кывтыны кымӧръяс йылысь ичӧтик татшӧм ролик, 10 минут вылӧ, кыдзи ми вӧчим тайӧ спектакльсӧ. Ставсӧ вот сёрнитіс интервью, сылӧн вывті бура кутшӧмкӧ мӧвпъяс чужӧны. Вот, и тизеръяс сійӧ бура меным вӧчӧ, и вот видзӧдла, мый артмас. Но кӧсъям, вот миян эм некымын бур, позьӧ кӧ шуны, запись, но локтісны телеканалысь, вӧчисны некымын камера вылӧ, ну, зэв бура вӧчисны и коркӧ и «Биармиясӧ», и «Пармалов», гашкӧ, эм некымын татшӧм, ну, вот, некымын спектакльяс эмӧсь. Эм важ спектакльяс, кодӧс колӧ бӧр пыртны сцена вылӧ, кодӧс абу бура снимитісны кадӧ. Вот меным зэв кажитчӧ вӧлі важ спектакль татшӧм, Светлана Генина пуктіс, ачыс гижис инсценировкатӧ «Вӧр керка». Зэв кажитчӧ, ме кӧсъя, ну, сыкӧд сёрнитчыны, медым ми тайӧ спектакльсӧ бӧр сцена вылӧ пыртім, сы вӧсна мый тайӧ вӧлі, ну, легендарнӧй спектакль. Сійӧ вӧлі и Болгарияын, и Финляндияын, и весиг, помнит, весиг и Францияын вӧлі. Ну, то есть тайӧ золотой фонд культуры Республики Коми. Видзӧдлам. Кутісны лэбавны миян дорын. Тоже локтісны кывзыштны. Да, театр йылысь. Миян ӧні тані вӧлі техническӧй заминка, ме нёльӧдысь кута юасьны и кӧсъя юавны тайӧ вопроссӧ Семёнлысь. Семён, мыйла тэ чайтан, мый выпендривайтчыны тайӧ лёк? А ме нёльӧдысь тайӧс шуа, мый выпендривайтчыны тайӧ татшӧм тор, тайӧ лёк тор. Колӧ уджавны, а не выпендривайтчыны. Оз ков босьтны, ну, позьӧ кӧ шуны, кор ми шуам кутшӧмкӧ материальнӧй йылысь, кутшӧмкӧ избыточнӧй тор. Кор тэныд тайӧ оз ков. Но тэ, мый тайӧ вывті статуснӧй да, трали-вали, и тэ кутшӧмкӧ вот татшӧм торсӧ вӧчан, мыйкӧ ньӧбан да, сьӧмӧн, мыйкӧ, мыйӧнкӧ эшшӧ выпендривайтчан. Колӧ уджавны, мыйкӧ выльтор корсьны. Но сійӧ жӧ йӧзыс по-любому найӧ уджалӧны, найӧ эз вермыны сідзи, но налы эз усь мешӧк сьӧмӧн, и найӧ шуӧны, о, ну, и ме чайта, но тэ чайтан, мый если кӧ мортыс босьтӧ аслыслы, например, дона, комфортнӧй машина, ну, типа, сійӧ босьтӧ сійӧс, потому что сійӧ сылы кажитчӧ. Сы вӧсна мый сэк машинаыс мича, сійӧ класснӧя ветлӧдлӧ, сэні супер комфортно, сэні супер удобно. А тэныд мый вылӧ тайӧ? Ну, потому что тэныд мый колӧ, ветлӧдлыны машинаӧн либӧ пукавны сэні и овны? Ветлӧдлыны. Ну вот и ветлӧд. Босьт нормальнӧй машина. Да, босьт Лада Гранта да мун. Мый вылӧ ньӧбны кутшӧмкӧ, ну, ме чайта, мый тайӧ избыточность. Кор тэныд ыджыд семья, да, и тэныд колӧ. Ну, типа, тэ кодыр мунан, например, Инфинитиӧн или Porsche Cayenne-ӧн, например, то тэнад вообще другие ощущения, нежели кодыр тэ мунан, например, Ладаӧн, коді вермас кӧнкӧ жугалны трасса вылын ещӧ, и тэ тр-тр, сідзи кыдзи трактор вылын. А кодыр тэ мунан, ну, классный машинаӧн, тэ вообще, тэ сэні просто чувствует, тэнад вообще состояние другое, потому что сійӧ сэтшӧм класснӧя мунӧ, сійӧ сэтшӧм мича. Ну, кытӧн. Ме Porsche Cayenne-ын некор эг пукав. Весиг Lexus, Infiniti сідзжӧ. Ме чайта, мый машина — тайӧ средство передвижения. Да. Абу тайӧ кутшӧмкӧ, тайӧ роскошь, да? Сійӧ кӧ, мед сійӧ ветлӧдліс, вӧлі надёжнӧя, всё. Ну, сэн эм, гашкӧ, кутшӧмкӧ кондиционер, медым абу жар вӧлі, да? Либӧ восьт ӧшиньтӧ да мун. Ну, типа, музыка, сэні позьӧ экран включитны, сэні паркуйтчан кодыр, сэні тэ тыдалӧ, кыдзи тэ паркуйтчан. Ладаын сэтшӧмыс абу. Зэв бур. Но колӧ, гашкӧ, велӧдчыны паркуйтчыны, видзӧдны зеркала ли мый ли. А то мый кутшӧмкӧ ставыс автоматизация. Типа, пускай, как это будет легко, надо, чтобы это было трудно. Медводдзаысь колӧ велӧдчыны, медым вӧлі сьӧкыд. Медым машина жугаліс, тэ сійӧс пыр мыйкӧ вӧчин, тэ велӧдчан. А мыйла сьӧкыдыс колӧ? Да медым велӧдчыны. Ну так а если позьӧ вӧчны кокниджыка ставсӧ? А мый вылӧ кокниджыка? Пыр ми ставсӧ кӧсъям вӧчны кокниджыка. Да? А мыйла сьӧкыдджыксӧ, мыйла? Вот, типа, тӧдан, позьӧ жӧ драмасӧ сцена вылын ворсны. А мыйла сійӧ драмаыс, сьӧкыдлунъяссӧ вот олӧмас придумывайтны? Ну, гашкӧ, меным тайӧ кажитчӧ. Сы вӧсна мый ме кутшӧмкӧ мазохист ли мый ли? Да, да. Ме чайта, вот, сы вӧсна мый меным пыр колӧ, ну, гашкӧ, меным тайӧ, ме чайта сідзи, сы вӧсна мый ме пыр кӧсъя ас вылын кутшӧмкӧ, ну, выль ощущение, эмоцияяс мыйкӧ ас вылын проверитны. Гашкӧ, и сідзи, сы вӧсна татшӧм менам кутшӧмкӧ чайтчӧм, татшӧм менам видзӧдлас та вылӧ. Да? Но ме ӧні, ну, тадзи и пыр видзӧді тадзи вот, татшӧм торъяс вылӧ. Ну и вот, и меным кутшӧмкӧ там сэн эм кутшӧмкӧ увлекательный процесс. Кор мыйкӧ мунӧ не сідз, тэнад эм пыр кутшӧмкӧ приключениеяс. Весиг вермас лоны кутшӧмкӧ, абу гажтӧм, шог кутшӧмкӧ. Весиг, ну, позьӧ кӧ шуны, машина, да, ли мый ли. Но тайӧ корсян эвакуатор, звонитан ёртъяслы, да кытчӧкӧ мунан. Тэнад, ну, эм кутшӧмкӧ татшӧм насыщенный жизнь. Олӧм татшӧм. Ставыс пуӧ. Блин, но вот меным кажитчӧ, мый драма сійӧ про какую-то хреновую насыщенную жизнь. Понятно, миян пыр как бы сійӧ овлӧ, но мен кажитчӧ, мый кодыр тэ вот фокусируйтчан, медым тэнад олӧмыд вӧлі комфортнӧй. Тӧдан, вот кодыр меным шуӧны, типа, надо выйти из зоны комфорта, ме юася, типа, кӧні ӧдзӧсыс, ме сэтчӧ пыра и сэтысь ог пет вообще. И, ну, просто быттьӧкӧ нӧ ещё вот ми велалім, и быттьӧкӧ нӧ ещё вот про то, чтобы выпендриваться, быттьӧкӧ кӧсйысьӧ, типа, лоны бур мальчикӧн, бур зонмӧн, мед вот видзӧдлы, ме вот уджала, ме ог выпендривайтчы, видзӧдлы, ме просто, ме это тадзи-то машина босьта ки вылӧ и котӧрта сійӧ. Да, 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 да. Сы вӧсна мый ме радейта приключения, тані насыщеннӧй олӧм. Да. И, типа, мы только, типа, какие-то плохие люди, как будто бы вермасны себе позволить, Абу, ме ог шу, не знаю, лёкӧсь. Ме ог шу сідзи. Менам просто сэтшӧм видзӧдлас. Ме понимайта, и став комфортсӧ понимайта. Ставсӧ ме гӧгӧрвоа ставсӧ, да? Но менам просто видзӧдлас, а ме, позьӧ шуны, чайта, мый тайӧ лёк йӧз, тайӧ нормальнӧй йӧз. И тайӧ нормальнӧй, кор морт корсьӧ, кыдзи мед вӧлі кокниджык. Тайӧ нормальнӧй. Да, да. А ме абу нормальнӧй, ме театрын уджала. Ме муні театрӧ, ме абу нормальнӧй. Вот. Позьӧ сідзи шуны. Но принятие своей неадекватности — первый шаг к успеху. К выздоровлению. И тайӧ нормальнӧ. Ну вот, ме чайта сідзи. Меным пыр интереснӧ. Медым кутшӧмкӧ вӧлі мыйкӧ, кутшӧмтор. Висьт, кутшӧм тэнад медбӧръя вӧлі зэв гажа история? Ой, кутшӧм менам вӧлі гажа история? А ме ещӧ ог тӧд. Шог бӧрся шог. Вот сідзи и вола. Да ог тӧд, ме, ну, ме радейта серавны, ме пыр кутшӧмкӧ, ну, ёртъяскӧд, театрын пыр сералам мыйкӧ, шмонитам ли, мый ли. Гажа история, гажа история. Ме тут машина вузалі. И сійӧ кык тӧлысь сулаліс. Весиг оз кӧсйы уджавны, ну, аккумулятор пуксис ли, мый ли. Звонитіс ӧти мужичӧй. Звонитіс, ме пӧ локта. Сӧмын, ну, ме сылы гижа. Машинаыс оз уджав, мый вылӧ локтан. Колӧ аккумуляторсӧ вежны, зарядитны ли, мый ли. Ме пӧ локта. Ну, локтан кӧ, лок кӧсъян кӧ. Ну, тайӧ абу гажа история, просто олӧмысь. Сійӧ локтіс. Ме сылы сеті ключсӧ, ставсӧ это, сійӧ пуксис. И муніс. И муніс. Машина кутіс уджалны. Сійӧ пыр. А сійӧ жӧ уджалӧ. Мыйла ті менӧ шуинныд, мый сійӧ оз уджав? А ме ог тӧд, а ме кык тӧлысь сійӧс кӧсйи. Меным сійӧ уджаліс. А сійӧ пуксис, ставыс кутіс уджавны. Оф, со пӧ сё, ме босьта, муніс. Тайӧ, гашкӧ, абу гажа, но тайӧ олӧм. Но тайӧ меным вӧлі кутшӧмкӧ вообще шок. Представляйтан, кутшӧм тэнад энергетика, ӧд мый тэ просто кӧсъян, мед ставыс вӧлі сьӧкыд, и даже машина. Да, да, да. Ну, позьӧ кӧ шуны, ме татшӧм сьӧкыд морт. Нинӧм он вӧч, кыдзи уже, кыдзи воспитайтіс, ну, кыдзи менам ассьыс кутшӧмкӧ эм татшӧм камертон, позьӧ кӧ шуны. Камертоныс сійӧ мый нин? Тайӧ кор, ну, кутшӧмкӧ тэ начкан киӧн, и кутшӧмкӧ нота мунӧ. Медым настраивайтны инструментъяс, чистӧй нота. И менам эм кутшӧмкӧ татшӧм, позьӧ кӧ шуны, представление о жизни. Взгляд. Видзӧдлас ассьыс олӧм вылӧ. А овлӧ сідзи, мый тэ чувствуйтан асьтӧ одиноким? Да. Часто? Да. Пыр. Пӧшти пыр, да. Да. Это нормальнӧй. Но менам эм ёртъяс, да, эм кутшӧмкӧ, ну, но зэв сьӧкыд овны, кор тэ вӧчан, ну, ассьыс удж, и абу став йӧз гӧгӧрвоӧны, мый тэ вӧчан, мый вылӧ, мый, ну, сідз тадзи позьӧ кӧ шуны. Ме радейта ассьыс ёртъясӧс, ассьыс коллегаясӧс, да, и ставсӧ, но накӧд зэв вывті позьӧ бура сёрнитны. Но режиссёр пыр ӧтнад. Пыр. Тэ мӧвпалан гортын, тэ ставсӧ гижан, тэ пукалан ӧтнад. Сэсся тэ локтан уджавны артистъяс дорӧ. И налы нин тэ висьталан, мый тэ гижин ачыд. Гашкӧ, кодкӧ абу соглас, ли мый ли, тэ на сыкӧд сёрнитан, ли мый ли. Позьӧ кӧ шуны сідз. Но да, тайӧ нормальнӧй, здоровӧй чувство. Кор тэ ӧтнад, да. Тайӧ татшӧм профессия, тайӧ татшӧм олӧм. Кор колӧ пыр неуна дистанцируйтчыны, лоны ӧтнад. Всё. Но мне кажется, мый тайӧ сьӧкыд проживать чувство одиночества, наверное. Сьӧкыд. Вывті сьӧкыд. Ну, мый... Я не выбираю лёгких путей. Да, да, да. Меным чем сьӧкыдджык, тем бурджык. Но позьӧ кӧ шуны, да, меным колӧ пыр эмоциональнӧй опыт. Позьӧ кӧ шуны сідзи, Станиславский коркӧ сідзи шуис. Память эмоциональная. Ме ог вермы сёрнитны артистъяскӧд, ну, кутшӧмкӧ налы мыйкӧ висьтавны, объясняйтны сійӧс, мый ме ог тӧд. Ну, кыдз ме кута сёрнитны артисткалы 50 во, и ме сылы кута сёрнитны, объясняйтны, мый тайӧ расставание, да мый да, да мый да. Либӧ абу расставание, а кор сьӧкыд мыйкӧ, ну, там, сьӧкыд сувтны кроватьысь ли мый ли. Меным колӧ ставсӧ ас вылын. Ме кӧ ог вермы тайӧс ворсны, мыйла ме кута налысь тайӧс, позьӧ кӧ, требовать, рочӧн кӧ. Не можешь — не требуй, сам не можешь. С чего вдруг они должны? Рочӧн кӧ. Вот тадз. И тайӧ, позьӧ кӧ шуны, база профессии. Ме кӧ верма, и найӧ вермасны. Ме петкӧдла, кыдз тайӧс вӧчны, найӧ вермасны. Ставыс сідз. И кор уджалан, тэ пыр, да, йӧзыскӧд сёрнитан кор. Вообще, ывла вылын, магазинын там ли мый ли, кодкӧд вообще, тӧдсакӧд ли абу. Тэ видзӧдан морт вылӧ, и тэ нин гӧгӧрвоан, кыдзи сійӧ сёрнитӧ, кутшӧм сылӧн жест ли мый ли, кутшӧм, кыдзи сійӧ видзӧдӧ тэ вылӧ. Ставсӧ тэ гӧгӧрвоан, и тэныд оз ков, позьӧ кӧ шуны, пояснение вообще та йылысь. Сы вӧсна мый тайӧ часть профессии, тайӧ психология. Сы вӧсна мый тэныд колӧ лыддьыны некымын строчка и аддзыны, кутшӧм тайӧ морт. Кутшӧм сылӧн лоас жест, кутшӧм сылӧн лоас видзӧдлас вообще став вылӧ. А сэні гижӧма: «Шёл старик с козой». И вӧч. Всё. Вот тадзи. И тэ пыр видзӧдан. Сы вӧсна, гашкӧ, и сьӧкыд, мый тэ пӧшти пыр кор сёрнитан, тэ видзӧдан морт вылӧ. И тэнад эм татшӧм нестандартнӧй задача, позьӧ кӧ шуны, пыр. Тэ сійӧс лыддян. Кӧсъян лыддьыны. Ми сёрнитам, а ме видзӧда тэ вылӧ. Кыдзи тэ пукалан, кыдзи тэ сёрнитан. Вот став, кыдзи кияс тэнад. Мыйла тэ тайӧ шляпаын пукалан. И вообще, ну, быд тайӧ, да, мыйла тэ пӧрччин кроссовкисӧ, медым пукавны кресло вылын. Мыйла тэ пукалан сідзи. Вот ме тадзи пукала, менам кутшӧмкӧ эм закрытӧй поза. Сы вӧсна мый ме ӧні кутшӧмкӧ торъяс шуа, да, кодӧс, ну, менам пукалӧны. Вот, меным сьӧкыд тайӧс висьтавны. Но ме висьтала, да, менам эм кутшӧмкӧ телеснӧй сопротивление, ме видзӧда. Менам эм вот татшӧм кияс, кӧні чуньяс тадзи вӧчӧны. И эм кутшӧмкӧ татшӧм зажим. Меным сьӧкыд та йылысь висьтавны. Сы вӧсна мый, ну, тайӧ, позьӧ кӧ шуны, сідзи профессиональнӧй секрет. Ну, абу секрет, но пыр. Тэ кор видзӧдан, лыддян мортсӧ. Прикольно. Да. Да. Семён, верман нин кӧ сьӧкыдтор сины миян зрительяслы? Да мыйла, ветлӧй театрӧ, видзӧдӧй бур спектакльяссӧ да радейтӧй олӧмсӧ. Всё. Мый ещӧ колӧ? Вот сідз. Семён, ме тэныд висьтала зэв ыджыд аттьӧ. Тэкӧд вообще пыр интереснӧ зэв сёрнитны. И мен кажитчӧ, ме бы тэкӧд верми и 10 час сёрнитны. Сы вӧсна мый тэнад класснӧй наблюдениеыс, и тэ восьса тайӧ мирыслы, и тэкӧд и шутитны позьӧ ставсӧ. И прикольно, зэв ыджыд аттьӧ. Аттьӧ, мый корин. Да. Ух. Колӧ сідзкӧ нин по-театровски сійӧ жугӧдны, да? Мыйла? Театрын жугӧдӧны? Жугӧдӧны ставсӧ? Тарелкасӧ оз? Абу, тайӧ кино. Кино. Да, театрын премьерасӧ ворсасны, сэсся ӧти шампанскӧй доз, всё. Сы вӧсна мый театр — тайӧ шампанскӧй. Пыр тайӧ кор трагедия ли мый ли. Медым этадзи. Ас пена мунӧ став. Сцена вылӧ ли мый ли. Колӧ сэсся мыйыськыны. Аттьӧ тіянлы, зэв ыджыд видзӧдысьяс, пукталӧй сьӧлӧмчикъяс, вӧчалӧй репостъяс, гижӧй комментарийяс. Кутшӧм бур кыв. Сьӧлӧмчикъяс. Да. Талун Семён висьталіс, мый сійӧ театрын, медым пуктыны кутшӧмкӧ пьесаяс, сійӧ видзӧдалӧ мӧд йӧз бӧрся. Висьталӧй ассьыныд наблюдениеястӧ, ті видзӧдінныд интервью, и кутшӧм тіян сьӧлӧмкылӧмъяс вӧлісны, и гижалӧй, мый ті чувствуйтанныд. Ми лыддьыштам. Да. Зэв ыджыд тіянлы аттьӧ, тайӧ Комилов проект, «Сёркни» уджтас, босьтім ми сійӧс Президентскӧй фонд культурных инициатив отсӧгӧн. Став бурсӧ тіянлы и аддзысьлытӧдз. Став бурсӧ!